Shabbat Shalom, everyone. We're going to start with a traditional Shabbat song that we maybe haven't sung together on page 11. It's Ki Eshmera Shabbat. Ki Eshmera Shabbat Ve'yishmereini Ki Eshmera Shabbat Ve'yishmereini Oti le'ol me'ad Beino one more time. Ki eshmera Shabbat el yishmereini Ki eshmera Shabbat el yishmereini Oti le'ol me'ad beino Shabbat Shalom. Now, if you read the translation there, it says, when I keep Shabbat, God watches over me. It's a sign between God and me forever. And when I read that, I think, well, I observe Shabbat, I love Shabbat, but I don't necessarily keep Shabbat traditionally. So does God still watch over me? And the answer, I think, is yes. Because I think what it's saying is that when we take in Shabbat and when we acknowledge Shabbat and we remember Zachor, we remember Shabbat, it's that where we have that connection, that feeling of shelter and that feeling of Shabbat surrounding us. So with that image in our minds, we light our Shabbat candles. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu lechad likner shel Shabbat. We continue with Lechu Neranena. Come, let us sing and greet Shabbat. We are on page 12. Lechu Neranena l'Adonai Nariya letzur yisheinu Lechu neranena l'Adonai Lechu neranena l'Adonai Nariya letzur yisheinu nekadma fanav b'toda Nariya letzur yisheinu b'zmirot nariya lo Lechu neranena l'Adonai Lechu neranena l'Adonai Nariya
נריע לצור אישנו, לקדמה פניו בתודה. נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. Zamru Ladonai. We sing praises to God with our voices and all the instruments on page 16. Zamru Ladonai bechinor, bechinor vekol zimra, bechatzotrot vekol shofar. הריעו לפני המלך אדוני, יירם הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות עמך וכף יחד, הרים ירננו. Continue with Lecha Dodi on page 20. We will sing verses 1, 2, 5, and 9, and we will rise before the 9th verse to greet the Sabbath bride and turn toward the entrance. Lecha Dodi likrat kala, peni Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, peni Shabbat nekabela. שמור וזכור בדיבור אחד, ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד לשם ולתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך, קומי אורי, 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 שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. יאי די די די, יאי די די די, יאי די די די, יאי די די די, יאי די די, יאי די די די, יאי די די די, יאי די די די.
now take a moment to say Shabbat Shalom to our neighbors, maybe someone you don't know, maybe someone you know, or both of them. We'll also take a moment to say Shabbat Shalom to those joining us on live stream, and we continue on page 22. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו. מה גדלו מעשיך היה, מאוד עמקו מחשבותיך. מה גדלו מעשיך היה, מאוד עמקו מחשבותיך. Just need a moment to rearrange. So while I do that, take in a breath, take in Shabbat. As I stood behind the sea of people, singing, our voices cacophonously and beautifully blending together, I felt as though I was facing the Jewish people standing at Har Sinai, at Mount Sinai, and tears began to stream down my cheeks. There was no sensation of wanting to hold back those precious tears, no judgment, just free-flowing tears of joy, of catharsis, and all of those things flowing from my eyes. It was as though they were exiting in yearning toward the divine, something beyond. Last night, I had the opportunity to attend an event at the JCC on the Upper West Side.
And it was an evening of Hasidic nigunim, sung and curated by a woman named Hannah Raskin, as a part of her project called Raza Kapelia. It's an album that she recently released. And Hannah is a woman who grew up in the Chabad community, and she's no longer Chabad, I don't believe, but was deeply influenced by her upbringing. And she told stories of how she learned these melodies sitting on her father's lap, singing when he was a Talmud teacher with his students, when she was just 3 years old, or from many different parts of her life. That's how she acquired this collection of melodies. And what's interesting about this album that Hannah recorded and what she shared last night is that the album is exclusively of women's voices singing these Chabad nigunim. And the whole band is also comprised of women as well. So, I lost my place. This project, as it might sound, is revolutionary in a way. Not only to uplift women's voices, but also because it shares these melodies that most of us otherwise wouldn't learn with the entire Jewish community and with the world. And not only that, but it shares these melodies in women's voices, which certainly is not common, and I don't actually know if it exists before this project. So as I walked into that room in the basement of the JCC auditorium, I was with a friend who is a Reform Cantorial student, who was my classmate at HUC. And I also started to run into an array of people from various stages of my life. It was honestly bizarre. It felt like this ingathering of the exiles. I saw the Chabad Rebbitzin from Brandeis. I saw someone I worked at the Hartman Institute in Jerusalem with. I saw her husband, who I did J Street with in college. I saw another modern Orthodox gal who was on my freshman hall at Brandeis, and another woman who's studying social work in Talmud, and the list goes on and on and on. And I just was like, wow, this is pretty wild. I didn't really expect to run into all of these people from such a diverse group of Jewish people and backgrounds. And I mention this because the diversity that was overflowing in that room was just remarkable. And perhaps that's also part of why tears were streaming down my face in joy. So many Jewish gatherings and Jewish communities these days are divided, and we're separated by denomination or background or whatever it might be. But it felt so incredible to be together, singing next to some Chabad man who I have never met before. And on the other side of me was a Reform Cantorial student. And then on the other side was, who knows? They say that when we receive the Torah, every Jewish soul to ever exist was standing at Har Sinai. And I turned to my friend and I said, wow, it feels like we're at Har Sinai. Where else would this combination of people be? And I share this story, this experience with all of you, because I believe that pluralism and gathering together with people of different backgrounds is so essential for our Jewish communities, not just survival, but thrival, as I like to say, for our communities to be rich and joyous and growing and evolving and beautiful. And of course, we have our differences, but there's something that is so incredible about being in a room feeling like you're praying with someone you definitely would not be praying with in shul. That's truly what singing together last night felt like.
And so, to conclude, Chana shared that a Hasidic teaching that a nigun is considered a direct channel to the divine. And that's something that I have experienced, and I know that to be true. But what I hadn't experienced in this way was, as I said, this opportunity to feel like I was praying with people who I never would be in shul with. And I felt this deep connection that was felt otherworldly. And I was really struck by the power of the nigun, not only to connect us to that which is greater than ourselves, but also the power that song and nigunim and music and all of these beautiful melodies have to connect us with others. Shabbat Shalom. We continue with the Baruch Hu on page 28. Baruch Hu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe. Please read with me. We're on page 30 at the bottom. Oh, I forgot to close the ark. Thank you. We'll start that again. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Tzivaot is your name, ever-living God. May you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on evening. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha ahavta, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, Chukim u'mishpatim, Otanu limadeta, Al kein Adonai Eloheinu b'shochbeinu, ufkumenu nasiach bechukecha, v'nismach b'divrei toratecha, uv'mitzvotecha le'olam va'ed, ki hem chayenu ve'orech yameinu, uvahem negei yomam v'layla, negei yomam v'layla, v'ahavatcha al tasir, mimenu le'olamim, Baruch ata Adonai, ohev amo Yisrael, ohev amo Yisrael.
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. Please chant with me. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. יאי לי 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 יאי לי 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 יאי לי יאי לי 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 יאי לי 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 יאי לי יאי לי יאי לי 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 יאי לי לי לי. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נטר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלי אנו ואמרו, זה אלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hashkivenu, page 42. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. Amen. Shelter us beneath thy wings, O Adonai. Guard us from all harmful things, O Adonai. Keep us safe throughout the night, till we wake with morning's light. Teach us, God, wrong from right, O Adonai.
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We continue with our Amidah on page 46. Please rise. שפתי תפתח, ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה.
ונאמן אתה לחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. You may continue silently with the prayers of your heart or the prayers of the Siddur, and when you are finished, you may be seated. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. כי אתה הוא מלך אדום לכל השלום. אתה הוא מלך אדום לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. We now turn in our prayer to moments of prayers for healing for our loved ones in need of healing, be it of body or mind or spirit. If you are thinking of someone in particular this evening, please share their name aloud or in your heart. We continue on page 371. ישבח אבותינו מקור הברכה לאמותינו. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mi sheberach imotenu
מקור הברכה לאבותינו, bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. May they find a refuah shlema umehera, a swift and a complete healing. And now we are commanded on Shabbat to be joyous. So we share smachot, joyous things that have happened to us in the week, or perhaps joyous things to come. Arthur? Yesterday, Nellie and I celebrated our 139th month anniversary. Arthur and Nellie celebrated their 139th month anniversary yesterday. Mazel tov. 12 years. That's essentially 12 years. Mazel tov. Anybody else? My son left today for college. Nellie's son left for college. Starting. Amazing. I want to say My daughter went. Mazal tov and Besha tova. Sorry, grandson. Nellie's grandson, sorry. Anybody else? As I like to say, keep thinking of joyous things over Shabbat. We continue with Aleinu, our closing prayer, on page. We will find the. I have the wrong page written down. Just one moment. Page 282. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. You may be seated. We now turn in our service to moments of memory. Before I read the names we are remembering as a congregation and ask for the names of your loved ones, I wanted to share one of the beautiful poems in our Siddur. It is a fearful thing to love what death can touch. A fearful thing to love, hope, dream, to be, and oh, to lose. A thing for fools this, and a holy thing to love. For your life has lived in me, your laugh once lifted me, your word was a gift to me. To remember this brings a painful joy. 'Tis a human thing, love, a holy thing to love what death has touched. As a Village Temple community, we remember Sue Falk, as well as Rose Hamburger, George Seidman, Lola Skarbnik, Renee Levy, and William Walquist. Are there any other names? Thank you. Thank you.
May their memories all be for a blessing, and we rise together as a community to comfort our mourners. And we are on page 294. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah be'alma divrach hirutei ve'amlich malchutei b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael ba'agala ubizman kariv ve'imru amen. Yehi shemei Rabbah mevarach le'alam ul'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudsha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tush bechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama Rabbah min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all of Israel, to which we say amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel. You may be seated. We don't have many announcements, except if you have not paid your temple dues. It would be wonderful to pay them. Also, more importantly, but high holidays are coming up. So look forward to emails and information about high holidays. And I think that's it. And if there's anything I've forgotten, it will be in your email blast or on the website. We continue with, we conclude. We continue Shabbat, but we conclude services with Oseh Shalom, words of hope, words of peace. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Ya'aseh shalom shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Shabbat Shalom. We join together in the social hall for Kiddush and Motzi. And as always, thank you to the incomparable Dan Rosengard.